Бүгүн Амма улууһугар дьиэ кэргэн уонна ыччат социально-психологическай өйөбүлүн киинин иһинэн улуус уйулҕа үөрэхтээхтэрин сүрүннүүр кинилэргэ методическай көмөнү оҥорор киин арылынна. Бэлэтэн тахаманнык киин 2 сыллааҕыта республика таһымыгар арыллыбыта, ол кэннэ улуустарынан арыллан эрэр. Ол курдук ааспыт сылга маннык уйулҕа үөрэхтээхтэригэр көмөнү оҥорор киин Нам улууһугар арыллыбыта. Киин сүрүн сыалынан психологическай сулууспа үлэтин сааһылаан, бэрээдэктээн психологтары түмэ тардан үлэлиэхтээх. Маннык кииннэр уйулҕа үлэһиттэрин үлэлэрин суолтатын, кинилэр үлэлэрин күүһүрдэр сыаллаах. Билиҥҥи кэмҥэ уйулҕа үлэһиттэрэ сүрдээх эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьаллар. Ол курдук оттон бу специальная военная операция да буоллун, бу сокуоннай сааһын туола илик оҕолор да буоллуннар, бу манна сүрдээх улахан үлэ барар. Онтон биһиги билигин психологтарбыт бу СВО иһинэн эмиэ госпиталларга, военный частьтарга баран үлэлэһэллэр.